lanjut nonton videonya, jangan lupa tekan like, berlangganan gratis dengan klik tombol subscribe, dan jangan lupa klik loncengnya ya. Halo, Dokter Sasha. Lagi nunggu pasien, Dok? Dokternya makan permen, Dok? Masa dokternya ngajarin makan permen? Oh no! Kayaknya ini lagi nggak enak badan. Aku mau ke dokter. Yuk. Dokter Sasha. Dok, aku batuk ini, tolong diperiksa. Iya. Yang diperiksa mananya? Oh iya. Yang diperiksa perutnya, Dok. Emang ini hamil? Oh no! Kan dia batuk, Dok. Aduh, kasihan banget batuk nih, pasti banyak minum es nih, Dok. Nih pasti nakal nih, Dok, bandel nih ya. Diperiksa coba, Dok. Oh, mau disuntik, Dok? Soalnya kenapa? Biar cepat sembuh. Ya udah, coba suntik, Dok. Ya, ini bayarnya Dok pakai ATM. Ini bayarnya pakai ATM. Dokter mau dibayar apa enggak? Ya udah. Dok, ada pasien tuh, Dok. Ini anak sakit perut kok ketawa-tawa ya, Dok? Ini kakak Ima sakit perut, Dok. Coba diperiksa, dong. Tuh, ini pasiennya sakit perut katanya tuh, Dok. Tuh, masih bisa ketawa padahal dia sakit perut, Dok. Aduh, tuh nangis kan dia, Dok, kesakitan. Coba diperiksa, Dok. Salah, Dok. Bukan sini, Dok. Sini, Dok. Coba, Dok, yang bener dong periksanya, Dok. Oh, ini banyak cacingnya kali ya, Dok. Ini makannya harus teratur. Nggak boleh makan yang sembarangan jajannya. Ya kan, Dok? Yuk, sekarang disuntik coba. Sekarang pasiennya disuntik. Ya. Terus dikasih obat, Dok, biar sembuh. Ini kira-kira obatnya apa ya? Obatnya apa? Oh, giginya sekarang. Giginya kayaknya nih, giginya gosok gigi apa enggak nih? Giginya mau diperiksa sama dokter tuh. Buruan, Dok. Ayo, Dok, periksa, Dok. Suruh A. Tuh, pasiennya udah A tuh, Dok. Tinggal diperiksa tuh. Tinggal diperiksa, Dok. Ya, dokternya malah giginya lebih parah. Yaudah, Dok, kasih obat aja, Dok. Kasih obat, Dok. Oh, dikasih obat, Dok. Tensi. Terus udah kasih obat, Dok. Tuh, dia pengen sembuh tuh. Oh iya. Dokternya gatal. Terus udah itu, Dok. Minta obat ya, Dok. Kasihan, Dok, mau sembuh, Dok. Obatnya apa? Bayarnya pakai ATM, Dok. Lah, dokternya kok nggak mau senyum sih? Semoga cepat sembuh ya, Kakak Ima ya. Makasih udah datang
datang ke dokter Sasa. Hati-hati pulangnya. Aduh, digendong.